Bazalwane, bese ngivusele ngigcine ebuholini bonke lobukhona, the committees, ngivusele bobabe, bomake, labasha, Sunday school, nonke bazalwane, sanibonani egameni lika Jesu, amen. Greetings, beloved, all of you. Sanibonani egameni lika Jesu. Amen. Sivusele mase. Hey. Solo ngithi ngedwa, bazalwane. Thank you so much. Siyabonga ukuthi ube khona. Bazalwane, angicale ngekubonga uNkulunkulu kunginiketa lelithuba ukuthi ngibe khona nalamhla kulenkonzo lenkulu kangaka. May I appreciate God and thank Him for my presence here in such a great service. Ngibonga babe usifundziseke kwekuthi ubokwati kwekuthi ligema lakho akusingoba wena ungcono kunalabanye. Pastor Msibi has taught us to appreciate the fact that it's our opportunity, it's not that we are better than others. Nakimi kunjalo, bazalwane, ngiyambonga ke uNkulunkulu kungipha lelithuba kwekuthi ngibe khona lamhla to share the word of God kanye nani lamhla, amen. I'm so much grateful to God for my presence here ukuthi ngihlephule livi laNkulunkulu with you today. Kuyintokoto lenkulu ke nekusho kwekuthi ngihlale ngifika la emalangeni ngitokhonta angekho make, but lamhla ukhona kanye nendvodzakati, amen. I am so much excited today here that I'm with my wife and my daughter because I always come here alone. Siyabonga, bazalwane. Ngicela kwekuthi ngendlule nami kuna inkonzo lese yentiwe lapha, simbonge uNkulunkulu ngekusipha futhi yena waMsibi kanye nemnguni ebuholini kulo mnyaka lemithathu letako, amen. We thank God for the leadership of Free Evangelical Assemblies, Pastor Msibi and Babe Simelane. Siniketa uNkulunkulu udumo and njengelibandla we are there to support and we will support as they lead us. Kwethu kumsupporta lonke committee executive ifree yonke and kusifanele kungekwethu and we are going to do it, amen. We thank God and sitawumsekela kuko konke as a church and as the whole of FEA where it is due. Whew, sesingena evini laNkulunkulu, bazalwane. We are getting into God's word, bazalwane. But singakangeni khona, asengce kubonga lendlela lenisinakela ngayo lo babe wethu. Nine nithi wenu kani wethu. May I appreciate you, bazalwane, for the courtesy that you show to our pastor. You always refer to him as your own pastor, but may I make it known to you that he is our pastor. And lengutsandzako nasikhuluma ngaye, mina angihlebani nasebandleni, bayati angihlebani, ngiyakhuluma. What I like is that when we talk about him, everyone knows, even my church knows, that I do not gossip, I just talk things as they are. Siye sithi there is one thing kuko konke lokunye lanako, the humble spirit yekuthi noma ngabe ukuSunday school khanze bantwana bayafinyelela kuye. I always say that he is a very humble man, such that even the young ones are able to reach unto him. Sibonga lokusivulela tandla nje kakhulu kwekuthi wonke umuntu noma ngabe ngilo kanjani but uyafinyelela kuye. Thank you so much, Nhlonhlo, siyabonga sive esikhulu, siyabonga Mavuso. We thank God Amen. That he is very reachable, such that all people from all classes and from all age groups, they are well able to reach unto him. We thank you, Ndlondlo, and we thank you, Mage. Hallelujah. Hallelujah. It is true kwekuthi ngeke akhone babe angekho make. It is true kwekuthi Babe Msibi cannot succeed in his work when he does not receive the support from Mage. Siyabonga kakhulu, Mavuso, uNkulunkulu asigcinele wena, make. Thank you so Amen. Much, Mage. May God bless you and keep you. Ngiyacela, bazalwane, sinikiwe livesi. Ngiyacela sale singena enkonzweni, sekwentiwe lokunengi, mina sekukhuluma lelivi lokuhle kwekuthi kutekele sengitawuthi mine. Asikwenteni ngoba nine senendile. Amen. We've So been, ke sesiyachubeka bazalwane. we've been given our theme verse, Bazalwane. We shall continue into God's word. I cannot waste any other time and I cannot say anything much because a lot of things have already been done here. Psalms 145 verse 4. Emahubo 145 verse 4. Titukulwane ngekwelamana kwato tiyawubikelana ngemisebenti yakho tiyawumemetela ngemisebenti yakho yemandla. One generation will commend your works to another. They will tell of your mighty acts. Siyabonga. I thought utasukhuluma ngesingisi kana uphethele Siswati. So bengithi nawe utawushaya singisi. Amen. Asichubekeni bazalwane because sina lo singisi sinaso Siswati siyasiva. Cela sichubekeni. Amen. Leli hubo leli lekukhulunywa ngalo lamhla la. Ihubo lekubonga. The psalm that we are talking about today is a thanksgiving psalm. Lapha ngicela kusebenzisa sihloko nje lesifishane lengisikhiphe khona la nangifundza lelihubo nami ngitawuthi partnering with God in his work. I want to give the title of my message, Partnering with God with His Work. It has been extracted from this very same psalm. Amen. Amen. Loku ngikuthola because ngikhandza kulelihubo leli nakubongwa awukwati kudumisa uNkulunkulu ungahlangani naye waba naye emsebentini wakhe. I get it from here because you cannot properly give thanks to God unless you have partnered with Him and had an encounter with Him in His work. Lengikutholile kuleli hubo ungeke futhi ukhone kubambisana naye emsebentini ungakati nikeli kulomsebenzi wakhe. And you cannot be able to partner with God unless you give yourself wholeheartedly into God's work. Uma sowutinikele emsebentini wakhe kunento leyendekako emaphupho ayafezeka. After you have given yourself wholeheartedly to God, one thing for sure, dreams comes true. And lengikutholile lapha ngikhandze kwekuthi ubonga because lemisebenti layentile yimisebenti layente ngelicophelo lelisetulu. I also found that you give thanks because God has done it so perfectly. And lokumcoka kwekuthi uma ufundza Genesis 1 verse 26. What is important is that when you read Genesis 1 verse 26, Uthi uNkulunkulu asente abantu basifute. God says, let's make man in our own image, Babe njengathi. in our likeliness. So umuntu kuze akhone kwenta lokhu uNkulunkulu lakufunako In order for man to do exactly what God wants from him, kufute abe njengaye. he must be like God. Lokuba njengaye, it's a function. The likeliness of God is a function. Man cannot function out of God. You cannot do anything awati kwenta lutho ungekho kuNkulunkulu. In order for man to function, he has to be in God in order for him to understand and see and do as God does. Kuze kwekuthi umuntu kube nelutho lakwentako kufuna ukuthi abe kuNkulunkulu. Khona to khona kucondzisisa futhi abone ngalendlela uNkulunkulu labona ngayo. So once this man is in God, he must deny himself. Nalo muntu lona seka kuNkulunkulu kufuna ukuthi atithukulule atale yena. Once you deny yourself, you're going to be useful even in the church. Waze watala wena utobe sesoba losebentisekako ngisho enkonzweni. Oh, hallelujah. Hallelujah. This is what I got from the psalm. Lokhu ngiloku lengikuthole kuleli hubo. You have to be in him in order to see him. Kufuna ukuthi ube kuye kuze ukhone kumbheka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Let me take these things. I'm going to list just a few, bazalwane. Ngitawuveta nje naku lokuncane bazalwane. Sikuleli langa lelikhulu lemfundisi. We are on this big day of celebration. Kulelanga lelikhulu lemfundisi nangibona le psalm lena kube nekuthi alentiwe lentiwe with excellence. When I see such a great celebration and I just checked this psalm and I thought this day must be well celebrated with excellence. Loku lokwenta ngekweqophelo lelisetulu ngesingisi ke excellence is known, it is going beyond expectation. I-excellence ngilesikhathi wenta ngalokungetulu kwakhulu kwalokubhekeke ekuthukweni. We cannot thank him enough singakaqali saze senta bazalwane ngalokungetulu kwekubhekeka kwekuthi sente. Angeke size sikwati kumbonga ngalokufanelekile unless we go beyond our efforts to do. I-excellence empilweni imcoka iletha kuphumelela nasetintfweni letinye. Excellence in life is very important such that it even brings prosperity in our issues. KuGenesis chapter number 41 In Genesis chapter number 41, sithola Josepha lapha uboshiwe, we find Joseph, he is in prison. But inkosi Pharaoh uphuphile waphupha tinkomo letondzile naletikhuluphele. Pharaoh had a dream of thin cows and fat cows. Nembila lokhuluphele lokahle nalomunye longathi ubunile. And he also had a dream of a great harvest of male and another one of withered males. Akuzange kwatholakala ke longakhona kusita inkosi ngaleli phupho leli. No man was found to help the king interpret this dream. LiBhayibheli lisitshela ukuthi wase uba nekukhathateka. The Bible says the king got worried. I-excellence ke itholakala ke kuJosepha. And we find excellence in Joseph. Josepha akazange alethe inchazelo yeliphupho nje kuphela, Joseph didn't only bring the interpretation of that dream, but waze waletha isolution ngoba yena akade angumuntu we-excellence. But he also brought in a solution because he was a person of excellence. So nangabe sifuna kumbonga kahle uNkulunkulu simbonge ngenceku yakhe kufute sente sengce ku-expectation. If we really want to thank God and appreciate him with his servant, we must go beyond what is expected. Noma bangatholakalanga labanye labangachaza liphupho, Even if none was found to interpret the dream. But Josepha wehluka ngekuthi alethe liphupho nenchazelo yakhe. But Joseph was different because he mentioned the dream and brought the interpretation of that dream. So kuze nasenta tinto nge-excellence, If we do things with excellence, libandla lisho kuya phambili. It means that the church is progressing. Libandla lokunye lokwentekako nasenta i-excellence, the church attracts because excellence attracts. Nangabe we are doing things with excellence, libandla kuba netintfo lelitidvonsako. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nasitimisela ngekwenta kahle singeke sihlale singadonsi luhlobo loluthite lwebantu. If we decide in our hearts to excel, there can never be a time whereby we do not attract a certain caliber of people into our church. Can we read ngekushesha nje bazalwane chapter number 60 Isaiah, but I want just number 3. Sehluko 60 Isaiah livesi lesithathu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Isaiah number 60 verse 3. Tive tiyawusondzela ekukhanyeni kwakho nemakhosi ete ebukhatikhatini bekusa kwakho. Nations will come to your light and kings to the brightness of your dawn. Amen. Sithola ukuthi tive tiyete kukhanyeni. We find that nations comes to light. But kings Kodwa emakhosi, eta ebukhatikhatini. They come to the glory and radiance. Nasenta tintfo sitenta with excellence, there are certain people When we do things with excellence, toba nelihlobo tsite lwebantfu lesitaludonsa lute lube khona ebandleni. That will attract into our church. Nasenta kube general, nations will come. When we do things generally, only nations will come. But sase senta nge-excellence, kings will come. But once we excel, kings will come. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sibonga ke uNkulunkulu ngalokuthi le excellence itasilekelela sidonse nelihlobo loluthito lebantu lesingenalo because itinto sitenta ngeliqophelo lesetulu. We thank God for excellence because that excellence is going to attract a certain caliber of people because we are doing things beyond what is expected. Oh, Hallelujah. Hallelujah. Excellency, ibita kwekuthi asihambeni sengce lapho khona besikaleke khona noma la besatiwa khona. Excellence means we must go beyond barriers. Number 2, Secondly, angikhulume ngaso lesihloko sami. May I talk to my title? Sikhulume ngepartnering. Asikhulume ngekubambisana. Hallelujah. Hallelujah. Cela sale ngiwakhotha lama verses sigijima nawo bazalwane. May I quote the Kusesikhathi scriptures, sisibamba. beloved? Amen. Hallelujah. Ku chapter number 32 wa Exodus. In chapter number 32 of Exodus, Because when we partner with God, sifanele kumbonga uNkulunkulu because sinaye emsebentini, sifanele futhi kumbonga uNkulunkulu ngenceko, and we have to partner with God and partner with the man of God. Because when we partner with God, we must give thanks to God in our workplaces and we must also give thanks to God with His servant. Therefore, we must also do things that shows that we are really partners with God's servant. Moses la kuleli verse leli lesahluko lesi bazalwane. Moses in this chapter, Moses uyakhuphuka uya entsabeni uhamba na Joshua. Moses ascended the mountain with Joshua. Bayahlala emalanga letulu uNkulunkulu baniketa umthetho. They stayed for some days up the mountain and God gave them commandments. Nasebabuya bakhandza kunemsindvo. On their way down, they found an uproar. Nabefika kulomsindo bakhandza kutsi sekwakhiwe lithole leligolide. They found that there was an idol, a golden idol calf. Lele nkulandzile kwekuthi lithi iBhayibheli verse number 26 Moses wase uyema egedeni wangangeni. The Bible says Moses stood by the gate, he couldn't come in. But kwaba khona la kumemetako ngekhatsi enkambu. But he shouted some things into the camp. Wabebetha wathi labeme ngakusimakathe ababuye beme ngakimi. He said, "All those that are with the Lord must come and stand with me." The Bible says the sons of Levi came up. LiBhayibheli lithi emadvodzana ebantfu eda. Laba labeta ngibo labapartnerisha naye emsebentini. Those who came are those who had partnered with him in his work. And Joshua partnered with him noma baphambi kwaNkulunkulu. Joshua partnered with him even when they were before the Lord. But I've got a problem with Aaron. Kodwa ke nginenkinga na-Aaron. Akazange ambambisa nabakhuphuka bayetule entsabeni. He couldn't partner with him when they were going out the mountain. Today ngicela ningivumele ngithi bazalwane. Ngivumeleni, allow me today, beloved. Kuliqiniso lamhla sonke sikhanye kanye sinemqondo munye sibambisene kulelanga lalamhla. It is true today we are like-minded and we are partners. We are together today in this very day. But lokudingwa ngumfundisi kupartnerisha naye from day 1 kuJanuary. But what the pastor needs is that you partner with him from the very first day of January. Nakakhuphuka nathi sikhuphuke. When he goes up the mountain, we should go up the mountain with him. Singasali ngasemuva like Aaron. We shouldn't stay behind like Aaron. Because Aaron nasahleli baletulu Moses sekuvakala beta kuye yini longasendela yona usakhelele singakhonda. Because as they were up the mountain, the children of Israel went to Aaron to consult what can they do so that they can have a God. If ungaba nesupport yemfundisi from day 1 to last angeke ulingise Aaron because Aaron lakwenta. If you can be the pastor's support system from day one to last, you cannot be like Aaron. Notice ukuthi abazange ukuthi akakhe ini but into leyenteka watakhela yena emqondweni wakhe alithole lelisuka emqondweni wakhe. But make not that they didn't even tell him what's to be done, but he thought to himself that he needs to make a golden calf. The problem ya Aaron aze akhalithole ngulokwekuthi akakhuphuki naye nakamdinga Moses wasala ngasemuva. Aaron's problem was that he didn't ascend the mountain together with Moses when Moses needed him the most, but he decided to stay behind. Njengoba sikhona nje lamhla emini la, As we are seated here this day, we have to partner with the man of God. Fanele ukuthi sibambisane nenceku yaNkulunkulu. Uyati le ndlela ohleli ngayo even today losikhuluma. The way you are sitting even today as we speak, Awukakhoni ngisho kwati the next person next to you. You didn't even want to know who's the next person sitting to you. Umfundisi ngeke asikhone sonke lesilakhathi wena ukhona and uhlele eceleni kwakho is your first time efika lo muntu loyo. The pastor cannot. cannot recognize all of us here, but you are here. You must make it a point you know everyone who is sitting next to you. Hallelujah. Hallelujah. Sine tendency ke yekuphuma. We have a tendency of going out. Sithi nasiphuma sijake kumbe emotweni yethu nalesi betayela. As we go out, we go to our cars and greet the ones we know. But knowing exactly kwakuthi umfundisi Kepha sati kahle that our pastor ngeke afikelele kithi sonke. cannot reach unto all of us. We have to partner with the man of God. Kufanele thi sibambisane nenceku yaNkulunkulu. Ah, bazalwane. Kube lula kuvusela umuntu eceleni It kwakho. must be easier for you to greet the person who's sitting next to you. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ah, akunankinga sijakile, but akube lula kumvusela umuntu. It doesn't matter we are rushing, but it must be easy to greet the person who's sitting next to you. Because simbambisile emsebentini wakhe. Because we are partners with God's servants in His word. Hallelujah. Hallelujah. Simbambisile emsebentini. Because we are partnering with God's servant in His work. Labantu lesibashoko lesingaba attracta The people that we are to attract ngeexcellence yethu lesinayo through our excellence in our church. Asi-excele nasekuvuseleneni nalabanye bantu. We must also excel in greeting other people in our church. Because simbambisile. Because we are partnering. Hallelujah. Hallelujah. Utawuhlala ungambambisi utawugcine wakhe lithole. Once you decide not to partner with God's servant, you will then make your own idol. Sithombe lesisengcondvweni yakho ngiso lolo sikhiphako. You will produce a picture that is in your mind. Uyathi there's one thing lefuthi uyi-understand about Joshua. Kufuna kuthi kube khona lokucondzako ngaJoshua. Joshua ngathi abengabalwa kahle ukuthi utaba khona yini elayinini. Joseph was not Joshua. Joshua was not even mentioned to be a part, to be in the lineage. Angikhumbuli ukuthi abekhona ukuthi ufanele ukuthi angamlandzela Moses. I don't even know that he was mentioned to be a successor of Moses. But into leyenta Joshua aqualifye kuhola Israel eCanaan But what qualified Joshua to lead Israel to Canaan? Kwaba kwekuthi apartnerishe with the man of God. It was because he partnered with God's servant. So uNkulunkulu beede leyi option munye umuntu abemahati labambisene naye emsebentini. God had no other option because he knew just one man who was partnering with God's servant. We need to have the spirit of Joshua. We need to kufanele kuthi sibe nalo moya waJoshua. Oh, hallelujah. Hallelujah. Indoda lebeyitimisela kwekuthi uNkulunkulu noma ngethi wanginaka but ngeke ungikhohlwe mina kuloko. The man who has purposed in it said that God, even if you don't mind about my business, but you will never forget me with this. Uyathi umchukulute uNkulunkulu ngekunaka kwakho the man of God umchukulute angikho elayinini lekuthola tintfo angikho mbambe elayinini but because I'm here ngikho Nkosi ngeke ungigeje. But make sure you give God no rest the way you partner with God's servant. You make things right and you stand right and you partner with God's servant such that you even pray that God, the fact that I'm here, things cannot miss me out. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke umbonge uNkulunkulu bazalwane. I always thank God, Bazalwane. Ngeke ukwadi kumbonga ungekho loyal to him. You cannot thank God, Bazalwane, unless you are loyal to God. Kungangaba buhlungu ke lokho ukuthi wena uthi wena uya loyal kuNkulunkulu kodwa ungabi loyal ku local church and the pastor. It is not so good that you can just proclaim yourself to be loyal to God when you are not loyal to the local church pastor and the leadership of the church. Yathi sigcwele kubonga nje kulela lamhla because we are loyal to this church and to the pastor lo pastorisha kuleli bandla. We are giving thanks today and celebrating ngoba sitithobile satihlela kumfundisi wethu nelipholi belibandla. Oh, hallelujah. Hallelujah. Uthi umnakethu abesikhonta la ngembili uthi kwake kwashunyayelwa inshunyayelo lelikhulu. The one who was here said there was a message that was once preached. Ayake yashunyayelwa naseBhayibhelini nguJesu inshumayelo lelikhulu kuJohn chapter number 6. In John chapter number 6, even Jesus preached a very difficult message. Kuthiwa yaba likhulu lenkulu lenshumayelo kangangoba abantu bamshiya bahamba. The message was so difficult such that people left him. Behlulwa kwekuthi abadle inyama yami banathe ingati yami yabalikhunde ishumayela. They couldn't understand what Jesus was referring to when he said they should eat my body and drink my blood. Lithi ke liBhayibheli sebahambile bamshiya abantu. The Bible says after they had left, Wase uyaqala ukugucukela kulaba ngakuye. he then looked straight to the ones who were with him. Kulaba langakuye wabuta ukuthi nani senifuna kungishiya njengalaba. He asked them, Do you want to go just like the others?" Lithi iBhayibheli lami baphendula bathi kodwa singasuka kuwe siyephi? My Bible says they responded and said, "Where can we go when we leave you?" Ngoba emavi ekuphila atholakala kuwe. Because the words of life are with you. Ngicela ukuthi ningivumele ngisho kwekuthi kuyafuneka ukuthi eve umfundisi kwekuthi siloyal kuye, si loyal to the church. Akusiko ukuthi sikhona nje, but we are loyal to this church. Allow me to say, Bazalwane, the pastor must know that we are loyal to him, we are loyal to the church, and we are also loyal to the leadership of our church. Asengikucocele ngoba uya next to me. Uyathi kwekuthi esontweni kufana nasesikolweni. In church it is like in school. Angibekise ngetikolo leti la. Angathi ukuthi nangabe uyafunda emjingo but usuka ngala nase ulate emjingo awungeni kazakhali ngekuthi hayi kazakhali kusolo kuyafundwa angene kazakhali. When you are a scholar at Mjingo and you are already late leaving this point, you don't then just decide to go to Gazakali because you know that you are schooling at Mjingo. Hallelujah. Hallelujah. Asiphambuki, we know we are loyal to this church. We are loyal to our pastor and we do not just go anywhere. Abayifunzi imaths nakhona ukuthi afike uyifunze awufunzi khona. You are not learning the right stuff. Hallelujah. Hallelujah. Uthi lo munye nakabhala uthi every servant that understands loyalty will end up in royalty. Uthi lomunye nakabhala sonke sisebenti lesi-understanda kutitfoba siyawugcina sesisebukhosini. Yathi lokwehla ube ngilothembekile ebandleni lakho. Humility in your church. Yathi le ndzaba yekuba loyal bazalwana sento yisho ngiyichaze kafishane. May I expand on the subject of loyalty in our church? If we are loyal to God, Nangabe kusho ukuthi sithembekile siyamhlonipha uNkulunkulu. we are not loyal to God because He has done something for us. Asikho ukuthi simhlonipha uNkulunkulu ngoba kukhona la sentele kona. But simhlonipha ngoba anguNkulunkulu. But we are loyal to God because he is God. That is why the three Hebrew boys in chapter 3 what Daniel. That is why abafana labathathu beseBheru kuDaniel chapter number 3. Bathi noma ke angasikhululi. They said even if he does not free us, But kutawukwatiwa ukuthi azange sesivume. but it shall be known that we didn't bow. They were loyal kuNkulunkulu hayi ngoba tabakhulula. They were loyal to God not because they thought he will free them. They were loyal noma angabakhululi. They were even loyal even if he doesn't perform a miracle in that case. Let us be loyal to this church and the pastor of this church. Asihlele sitithobe kuleli bandla nemfundisi wakuleli bandla. Hayi ngoba sita khona sitakuthola, but we are loyal. Not because we are receiving things from this church, but because we are just loyal. Amen. Hallelujah. Ngicela ngikhulume nakwekugcina. As I conclude, We have to honor the man of God as a father. Kufanele ukuthi simhloniphe inceku yaNkulunkulu njengababe. Kunelivi 1 Samuel chapter number 4 verse 1. Encwadzini ya 1 Samuel chapter number 4 verse 1. Lelivi libeka ngesiswati likhuluma emagama lathi livi la Samuel lalihloniphekile futhi livakala. The voice of Samuel was respected and honorable. Esingisi ke abeka ukuthi the word of Samuel was heard, but lesiswati likhuluma ngekuthi lelivi la Samuel lalivakala lihloniphekile. Ntosho njalo nalamhla egameni la Jesu if angibabe. The voice was heard and honorable. I am saying that this morning that if he is a father, Alivakale livi lalikhuluma. His voice must be heard. Ngivile ukuthi nakenta njena uyenta abengekho kakaboni kwathi mina. Ngivile nakangipintshetele ekoneni ukuthi uyakwenta. I have heard that he sometimes press you in a tight corner. The problem lefuthi uyi-understand ukuze wena uphile alivakale lelivi lakhe lapha empilweni In yakho. order for you to live, you must make it a point that his voice is heard over your life. Israel okwamenta waphumelela noma sesifika kuchapter number 7 waSamuel. What made Israel to be successful? Kwaba kwekuthi even when he was attacked Israel, but they continue to say ungayekeli Samuel kusikhalela. It is because bekathi noma ahlaselwe Israel, they would then say, "Samuel, continue to pray for us." Angibati bantu mina lababona impi kodwa bagijime baye kumholi wabo sikhalele. I do not know of people who faces a war and then they go back to their leader to say, "Please weep on our behalf." It is because they honored him as a father. Kungoba bebamhlonipha njengababe. Alivakale livi lemholi ebandleni. The voice of a leader must be heard in the local church. Usibusisile uNkulunkulu ngetigaba tonke nangetintfo tonke. God has blessed us with a lot of materialistic things and a lot of positions. But when it comes to partnering with God emsebentini wakhe, Kodwa nakufika ekubambisaneni naNkulunkulu emsebentini wakhe, asihloniphe livi lemholi. We must honor and hear the voice of the leader. Amen. Hallelujah. Under this honor as a father, yathi kukhona into lefuna kuyinotice nga chapter 15 waLuka. Ekuhlonipheni babe kukhona lefuna sikubone in Luke chapter number 15. Le ndvodzana lebeyilahlekile The prodigal son, ayishongo naseyisesigangeni seyisangulukile. When he was sound, Ayishongo kwekuthi ngitawuya ekhaya, he didn't just say, "I will go home." But yathi ngitawuya kubaba. He said, "I will go to my father." Uyathi kube yaya ekhaya beyawutholana. You know what he was going to get if he had decided to go home? Kube yaya ekhaya beyawuthola i-resistance lemadini. At home, bekayothola kungemukeleki. Because siyiva noma babe asakhona. Because we see resistance even in the presence of the father. Nasita sita kubabe. When we come to our father. That is why sithi we have to understand ukuthi alivakale lelivi lemholi. Kungako sithi the voice of the father must be heard. Because nabeta bete kubabe. Because when they come here, they've come to their father. Kube waya kubabe le ndvodzana lengumnakabo lelenzala beyoba nenkinga njengoba yaba nayo. If he had gone home, the younger brother would have a problem the very same way he had the problem. Bekuyathiwa wena siyakwati umoshile njengoba kushiwo. They said that they would have said, "We know you have messed up." But wafika babe wathi, "Listen here, my son." The father came and said, "Lalela ndvodzana yami." Lo kuliqiniso besesigangeni. It is true, this one was away. But now he has come home. Kepha sewubuyile ekhaya. Abekathi alahlekile sowubuyile. He had gone astray, but has come back home. Kube babe abengekho ngaba kazange wangena ekhaya. If the father was not there, he was not going to be welcome at home. Liphimbo lababe lelenta indvodzana lenzala yangena endlini. It is the voice of the father that made the elder brother to come in, to be welcome into the house. Sihle sibanako sibantu lento yalendvodzana lenzala. We sometimes have the spirit of the older brother. But ubabona beta na next week balethwe ukuthi babe solo uyavuma bangene. But you see them coming again even the following week because the father has given them a space to come in. We have to honor him as a father. Kufanele ukuthi simhloniphe njengababe. Amen. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu nakakhuluma ngebaholi ku chapter 3 verse 15 waJeremiah. When God speaks about leaders in chapter 3 verse 15 of Jeremiah, Awumuva uthi uNkulunkulu ngitabaniketa abaholi benhlitiyo yabo. God says, "I will give them shepherds after my own heart." Hayi ngekuchuza kwakho but ngenhlitiyo yakho. Not per their choice, but after my own heart. Hallelujah. Hallelujah. Enhlitiyo yababe. After the Father's heart. Lokhu lesikwentako akutshengise ukuthi ngibabe. What we are doing must show that He is a Father. Uyathi leliphimbo lababe The voice of a father. kunanangimake nawufika ku 2 Kings chapter 4. When we come to 2 Kings chapter 4, Livi laNkulunkulu lithi kunamake lapha labekade ashonelwe ngumyeni wakhe. God's word says there was a widow. But lo make uta kumprofeti waNkulunkulu. The widow came to God's prophet. Uta kulomprofeti waNkulunkulu unenkinga yemadvodzana lasathathwa. She had a problem of his sons that were to be taken. But yinye lento leyamletha kulomuntu waNkulunkulu. It is just one thing that brought her to God's servant. Abadinga liphimbo livi lelitawuqhamuka kuye. She wanted a voice from the servant of God Ukuze inkinga yakhe ilunge. So that his problem can be solved. Kuliciniso bazalwane lo make lona abekade nemafushana lamancane. It is true, beloved, this woman had little oil. But ngibonga lokuthi wete endzaweni lekahle la kutawukhulunywa livi khona empilweni yakhe. But I thank God that she came to the rightful place where a word is to be spoken into her life. Nawufundza lesahluko sikhuluma emagama lathi bekwathi lo make lakuthi unani endlini yakho. When you read the chapter, it is said that when the prophet questioned her, "What do you have in your house?" Wathi lo make kute lenginako nginemafushana nje The kuphela. Woman said, "I do not have anything, I just have little oil." Uyathi that is the problem ke umprofethi lwafika wayilungisa. The prophet then fixed that problem. Nalamhla kuthi angikhulume lawo emagama lawo ebandleni lakithi ezakhele. This morning, I feel like speaking those Lo very make same words to our abenemafutha church. abenemafutha kanti ude teacher. The woman had oil, but he didn't have bowls. Asengikhulume nemuntu lokhona lamuhla. May I speak to somebody who is here this morning? Lamafutha akhona but inkinga yakho ude teacher. You do have the oil, but the problem is that you do not have the bowls. Le nto leyenteka la zakhele ifuna umuntu lonetitsha. What is happening here at Zakele is requires somebody who have bowls. Hamba ukhulise titsha takho. Go and increase and enlarge your bowls. Because the oil is ready. Ngoba lo oil sewulungele. But kudingeka wena ube But netitsha. it calls for you to have Le containers. problem yakho itawulungiswa ukuthi wena ube Your netitsha. problem is to be solved only if you have containers. Khulisa icapacity yakho yekulayisha. Increase your carrying capacity. Because likhona livi lelikhulunywako. Because a word is spoken. Lelivi litolamlela wena khulisa The icapacity. Word is here to help you. You have to increase your capacity. Yandzisa kungabi kuncane. Increase your capacity. It mustn't be small. Nalikhulunywa lelivi yemukela. When the word is spoken, just receive. Kodwa bayeva abantu ezakhele. Hallelujah. Khulisa icapacity. Increase your capacity. Because the word of the Lord is about to do mighty Ngoba livi lasimakadze litawukwenta lokukhulu kakhulu. And unknown things. Tintfo letingatiwa. Uyathi kuthini? Lo make lo This woman, abene problem yendvodza yakhe. She had a problem of her husband. Uyabona kuhle leni kwentile. Zakhele kuhle. Zakhele FEA, you have done great. Uyathi ukuthi na ungenako. Uba inkinga na ungenako. Na ungenalutho. When you Nje do not inkinga. Have anything, you become a problem. Na ungenako phela you compromise your values. You uhlale ucompromise ama-values akho na ungenawo. Ngoba unako. Ngoba awunawo. You compromise your integrity. Ugcina songasemi kahle nasendzabeni yebucotho bakho. Because awunako. Ngoba you do not have anything. Lokuleni kwenta kumfundisi wenu kwenta kwekuthi angacompromise. What you are doing to your pastor makes him not to compromise. Uthi lapha MC ubonga lokuthi ubathi uyabuka kuhamba ukhanza kuhamba kufanana nekukhuluma it is because unako you are doing something. MC said he's checked Baba MCB's life. He speaks what he is living. It because he has it and he cannot compromise. Bazalwane indzaba yetikwelede iyalimithana. The issue of debt limit you. And isikwelede siyabulalana. And a debt can kill you. Siyabulalana isikwelede. Debt can kill you. Ngithe sengiyagcina. Angigcine ngalomake wesibili khona la chapter 4. May I conclude with the second woman in chapter 4? Lo make wesibili lapha abebona lengceku yenca. The second woman saw the servant of God passing by. Waqale walungisa ukuthi ayingene idle. She started preparing a banquet, a feast for him, that he should come in and eat. Yaqala inceku yaNkulunkulu yadla. The servant of God ate. Yathi seyidlile inceku yaNkulunkulu wasuka lo make. After he had eaten, the woman, Wase uthi angakhe likamero lelisedulu. the woman then decided to prepare a room, an upper room. Cela ke washo lamagama nase upper room. Ngesikhathi adla, the blessing yayilingene nalokudla naloku lakwentako kwakulingene. As he was eating, the blessing was just equivalent to the sacrifice that the woman had given. Yayifika nje inceku idle iphindze ihambe. The servant of God would just come in and leave. Wasuka lo make washintsha le ndlela beyenda. And then the woman changed the way she used to do things. Wathi nyalo sale ngenta lokungcono. She said, "Now may I do better." Kuvakala lithi livi laNkulunkulu yacambalala inceku. That we hear God's word say that the servant of God slept Yathi ayicambalele yakhuluma emagama. And he spoke words. Yathi njengoba sewungene etindlekweni letingaka. He said, "Now that you have gone into so much expenses, Kodwa yini lesingakwentela yona? what can be done for you?" Waphendula lo make. The woman responded. Wakhuluma ngetintfo yena lathi cabangako. He thought about things that she thinks she lacks. Nginemuti mine nginako washo wabala. I do have a home and I have a lot of things. She mentioned those things. Wathi ngibusiswa ngile nceki yaNkulunkulu. Asaphendulile. After she had responded, Uphendukela Gehazi. Gehazi. he asked Gehazi, Angentelwa. What can be done for her? Because lento kunesikhala lesivulekako. Because there is a vacuum. Ngesikhathi tintfo sowutenta ngekhulisa icapacity. After you have done things whilst increasing your capacity, Kuyi-blessing lokwemukela inceku. It is a blessing to receive God's servant. Kuvula iminyango lokwenta into ngalosekwengcile. Or doing things exceedingly open certain doors in your life. Wathola indvodzana wayitholela kwekuthi sowente intfo hayi lelingana neminyaka yonke. She got a son because she had done things exceedingly, things that are different from the things that she used to do the previous years. Yathi lento yentani yaletha indvodzana lebekathi short ekhaya. It brought a son that they did not have in the family. Cela khuluma nemuntu lamhla lo lazakhele. May I speak to someone who is here today? There are things wena loshoda ngato. Kunetintfo, there are things that you lack. Bengikucela mina. I am asking you. It is true yemukele inceku. It is true you have received God's servant Boyivumela idle kakho. And you have allowed God's servant to come and dine in your home. But can you do another thing? But may you please go a step further. So fanele ukhuphule kancane. You have to go a step further. Kune blessing lelingene le level bokuyo. There is a blessing that is equivalent to the level that you are in. Hayi phela abazalwane kufuna sikhulume liqiniso kune level lesibusiso silingana nalaso ukhona khona. Your blessing is equivalent to the level that you are in. Lokho solukenta bekahle but ishintsha What manje. you were doing was right, but now you have to change. Because you are honoring the man of God as a father. Ngoba situsa inceku yaNkulunkulu njengababe. Amen. Hallelujah. Bible chapter 12 wa John. The Bible in chapter 12 of John, Basuka maka understand the ministry of Jesus. Mary understood the ministry of Jesus. Wafike walethe makha ladulile. Mary brought in expensive perfume Ngoba understand the ministry of Jesus. Because she understood the ministry of Jesus. When you partner with God, Nawubambisana naNkulunkulu, impilo yakho ingeke ihlale njalo. your life will never be the same. If ufuna kuyibona igucuka, When you want to see change in your life, ngicela ukuthi utende tinto with excellence. may you please excel in whatever you are doing. Ngicela tinto utende inceku yaNkulunkulu isekele. May you support God's servant. Ngicela ube loyal ebandleni lakho. Be loyal to your church. Ungayi esikolweni longafundzi kuso wota kulesakho. You mustn't go to a school Because where you are not siyakudinga schooled. la. Just come to your own school because you are needed here. Hallelujah. Hallelujah. Partner with God Bambisana naNkulunkulu in his work. emsebentini wakhe. Ngiyacela kulesikhathi salamhla sanyalo. Cela kuyivala la because of time. May I end here ngenxa yesikhathi. But kukhona lo mbuzo lokhunywa ngumprofeti kodwa angentelwani njoba sangene etindlekweni kangaka. But a prophet is asking a question, what can be done for her because she has spent a lot. Uyathi there is a word from the man of God. Kunelivi leliqhamuka encekwini yaNkulunkulu Langalisho lamhla. that he can speak today. Njengoba seningene etindlekweni Now kangaka. that you have come into so many expenses, Lalela lelivi latalikhuluma babemsibi. the word that Babemsibi is to speak, Lelivi lemukele, it is going to bring life into you. Receive the word. Litawuletha kuphila empilweni yakho. It is going to bring changes in your life. Litawuletha lushintsho empilweni yakho. Kutawuvuleka iminyango empilweni yakho. Doors are going to be open in your life. Lemukele lelivi nakalikhuluma. Receive God's word as God's servant speaks his word. That is why ngithe mina khulisa icapacity yakho. That is why I have said increase your capacity. Because lelivi latalikhuluma lamhla Because the word that is to spoken today is going to change your life for good. litawushintsha impilo yakho phakathe. Mfundisi wami babemsibi, Babemsibi, there is a word from the Lord. kunelivi leliqhamuka kuNkulunkulu Lekufuthi ulikhiphe kulabantu ba. that you must speak to God's people. Lelivi lotalikhuluma The word that you will speak is going to change their lives completely. litawushintsha timpilo tabo. Ngiyacela, let us stand of God. Asisukumeni sonke semukele inceku yaNkulunkulu. Akhulume live etimpilweni tethu. May he speak a word of our lives. Open up your heart. Asivuleni tinhlitiyo tethu. Boleka titsha tingabi tincane. Borrow vessels. God bless you. Amen. Ashayele Jehova tandla kakhulu egameni lenkosi. Ngicela sesiphakamiseni intandla tethu May we raise our hands semukele sibusiso kubabe uNkulunkulu. and we receive God's blessing. Babe wethu longcwele, babe wethu lonemandla onke. Wena akuzange kwenteke uNkulunkulu ukuthi nawubusisa umuntu umkalele. Kawumkaleli wena umuntu mawumbusisa. Uthita kwaAbraham akaphakamise emehlo la kutawufika khona emehlo akhe leyo ndzawo seyakhe. Baba wethu ongcwele nangu nyalo uyawaphakamisa emehlo khona lafuna kufinyelela khona. Bomisele ilanga leli ngoba ushitwe evini lakho wathi wena uyakhetha lilanga libe linye ligama laleli langa kulamuhla. Baba wethu othandekayo sesiyasikhulula lesibusiso la empilweni yakhe lesibusiso sesiyakhululwa ngegama likaJesu. Uthi wena baba wethu ongcwele kuJoshua la kuyawunyathela khona lunyawo lwakhe yonke leyo ndzawo yobe seyidliwe seyiyanyathelwa asatawuthatha sinyathelo aye kunako yalakubonako sekwakhe egameni likaJesu Kristu leyinkosi. Babe siyabonga uyawabusisa abantwana bakho Nkosi asasithatha lesinyathelo aqhubekela kulokunembili kuloku lakubonako lesibusiso sesehlela kuye. Yebo lesi sibusiso babe lesingalwengedi nani lusizi ngegama lika Jesu Kristu awadle mandle emuntu awethembisa ungabe usafeza. Awusinkulunkulu longuluva babe wethongcwele uthite wena babe wethongcwele unawo emandla ekumnika konke lakudzingako nangetulu kwekudzinga kwakhe. Babe wethongcwele uthite Jeremiah 1:12, "You watch over your word to perform it." Leli ke Simakadze lamhla baba wethongcwele sewuyalenta ukuthi liwente umsebenzi walo empilweni yangamunye nangamunye egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Amen.